Holo. Tempo nan a baha mi como minister tawata mas bien zogenaamd cu nan tawata kier pa trapa riba ley y permiti cu ta haci spearfishing tur caminda y habri pa tur hende hasta esnan cu no tin experiencia den esaki y esaki ta algo cu e tempo ey como minister di e parti medio ambiente a reuni cu tur e gremionan den pandemia por cierto y mi a duna sugerencia como minister cu eigenlijk e ta contra regla loke nan ta pidi pero hasta si bo ke haci excepcion Con esaki tin cu cana y loke m'a haya ta un mocion di desconfiansa den body e tempo ey di parti Minister Rocco Chong cu awe ta Minister di Husticia hunto cu henter e fraccionnan ca sostene pero cu a haya mucho tiki voto pa pasa. El a pasa cu un minoria den Parlamento sino mi a manda mi cas inhustamente y awe te cu awe e topico ey no ta regla. Pero ya nos tur sa cu e topico no ta ta spearfishing tabata mas bien combatimento di corupcion y cual E FGTP kaba te kawoki e mesun personanan ku awe ta minister ta ketu bai tolerando e korupshonnan aki pa sigui. I no ta solamente spirito den gobièrnu, hendenan ku ta kobra sin ku nan bèrdat tin un kontrakto ku nan ta kumpli kuné, pero e ta tambe muchu mas aspektonan ku gobièrnu no ta para duru kontra korupshon. Ya ku nos frakshon ta wak ku minister Glenbert Croes ta firma pa loko, no tin ningun ningun kaminda di leñá E capacidad di carga cu e gobierno aki kier dileña pa pais Aruba. E no ta bisa, por ehempel, aki un, dos, tres, cuater, cinco aña nos kier pa Aruba crece te na tanto habitante, trahando den tal tal area, cera acuerdo cu hendenan riba esaki. Minister ta firmando pa loco, admiti con cu ta, ken cu ta, si tin un chekeo profundo, sin wak, por ehempel, e partinan di antecedente con mester ta. Ke ta hopi peligroso loke minister aki ta hasiendo. Nos a bisa si bèrdat tin nesesidat dje personanan aki, anto bo mester tin un bista hopi kla di kon grandi bo ke krese bo pais, pasobra no ta solamente tokante trahadó, e ta unda nan ta bai biba, si tin sufisiente vivienda, kual nos sa ku no ta e kaso. I n'e momentonan aki nos tin un departamento di dep ku tin ku perkurá pa tereno ku ta mal stanká i pegá pa añas. Nos tin un situashon ku gobièrnu no ta trahando kas sosial na kantidat komo debe ser pa esnan di ménos rekurso. Ke men ta unda anto ta bai hinka tur e miles di hendenan aki kreando mas problema i preshon sosial riba nos pais Aruba. Anto esakinan ta e aspektonan ku gobièrnu no ta papia di dje. Mi ta wak ku Minister President ta sostené Minister Glenbert Croes ku den nos opinion e ta un minister ku ta kometiendo aktonan ku no ta kuadra ku regla, e ta admitiendo kasonan ku e mester ta bon kontrolá kual no ta i muy en partikular nos ta keda para tras di nos moshon di deskonfiansa i tempo lo duna nos rason ku e moshon di deskonfiansa aki ta hustifiká.